shar tersar nar ngae, Miqyaer-anr byaev ya-awr nae ngar taelar-euq ma. Nawr nuima tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Lawr, aqjeq mirnae nar, yaerdawq khawqnymr teu mqtav mirkhanq-anr maqkeuv ler ghaqduq lawr-euq gar yaerdawq khawqnymr laer ngaq mqtav mirkhanq nya laer, yaerdawq khawqnymr ir nar ngar bae laqkhaq nar caer maqsiq nya-a lawr. Shaqzanq jeq pi ir khawfni ngar laqkhaq caer nya yaerdawq khawqnymr ir nar lawr. Khoermirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-a lawr. Ngaq ha ir nae bi dzaw naeqlaf-eu lawr. Ngaq arpyar lawr nar, ngar sanqbof maqnya lawr khawf, ngar sarjax aqda lor sarjax zif gar hawma aer-a lawr. Mirnae ngar sarjax zif nae, ngar ABS saq dov jir nar ABS hokeuv dzaw jir ma laer ngar sarjax lor dzaqtaq ma-a lawr. Ngar har ghaenya lof ngar cantae ma laer lawr, Miqyaer-eu gharduq lawr, ngar har mrnya jeq mr ma laer lawr. Heulof aernaeq jeq pyeuf ma-a lawr. Dzeurlaf ngae ngar nuima khawf narghanr-eu, aqyawf janr haw jeq khawf myav jav mir-a lawr. Aerlawr khawf gar yaerdawq nae, yaerdawq maeqnaeq maeqnaeq lawr. Ghawqmya jeq ngar khawf parlar mir-a lawr. Nuima paer jeq khawf teunav maqjav ir mir-a nymr nar, yurdzae jir ma dzeurlaf ngae nar ngar nuima paer-eu laer lawr, parlar arsiq arsiq arkov arkov nae paer nya laer lawr. Arni nymr nar nga laer nar, dovjir ma laer nmr-awq maqaer peuq nya. Aerkhawfni khoerngae taf nar ngar parlar ma laer lawr. Aerkhawf ni ngar irbir khof dzawr jir ngae-aq ngar parlar jir ma laer lawr, Aqda Miqyaer ghoe nar yawqjeq navluf ghaqler mae laer aernaeq mawfnya-a lawr. Yawqghaq navluf garjawr deuq lawr Jarlif bi dzaw le mawf mya lawr, sanqbof nya taef-aer dzaw maqngar. Aqda lor nar sarjax baenae haw ma laer aertaq mirnae ngar nar sarjax zif-ir nae, tiqkar khawf maqkaq-a lawr, gar dzeur laf tiqkhof dzawr nae heukhof nar nyiq khof khof-anr ler ma lawr. Khoermirnae yawqghaq navluf dzaw le-awq laer aernaeq mawfnya-a lawr, Jarlif dzaw yawmuiq mya laer lawr. Tiqghaq tiqdawq tiqdawq maeqlar-eu teu, nuima gar-anr taef lawr, sanqbof siqnya taef-aer maqngeur khawf nuima gar-anr yawmuiq mya. Khoermirnae aqbur tir khawf laqkhaq caer nya-a lawr. Ngamaf aqjox ghae khawf aqjox guiqguiq khawf ni lor dzawrnaeq laf-anr nae ngamaf-anr bae maeqnaeq laf mirnae lawr. Khoernav maqtser nar maerni shir ngar dzaeq guiqlanq huiq nya-a lawr, nganyaf-anr baenae, nganyaf ghawq ghae-eu jeq-eu bae keuvler khawf jav ma-anr nae aqyawf lar nae nganyaf-anr bae bifnaeq lar-awr nae, khoermirnae aqyawf bae guiqlanq huiq ma aernaeq mawfnya mae de. Guiqlanq huiq mya lawr, aqma aqyawf nya khawf ni guiqlanq huiq mya nar-aq, aqda lor hawr nae maerni shir maqaer, ngar pyaq saqlaq nya maqaer, nganyaf-anr baenae guiqlanq sharcaw duidui mae laer siqnya luf ma-a lawr. Khoermirnae yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq ma laer aernaeq mawfnya heumya taef ma. Hello, gaqlar mir-a lor aqyuif nyir deuq. Yawqnan lof-anr dawqcawq puq ma arlawr. Laqkhaq caer mir-a nymrcif aqduimaf naeq-aer ya dzoerlar-euq lawr, nymr ngaq naeq-aer 30 ghaq aer ghaq jawrluf nga arlawr. Aqyuif aqnyir deuq jawrshar dov taef-a laq. Laf ur dzeur-euq nar ngaq bae, ngar jawr mar de laer bisiq ni arduq laer lafma lor, maqngeur nar nuima lor laer, tiqjeqpaq ngaeq-anr laf ser maqngeur nar สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ laer aqjeq laer khawf aernaeq laf nya mae de arlawr. Laqkhaq caer mir-a aqyuif nyir deuq nymrcif aqduimaf naeq-aer ya mawr dzoer-euq lawr. Iqnan nar jawrnan dzer nyiq nan ngae nan arlawr, kof siq bala-euq ardanq bae dzaw tsaq nga arlawr. Yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu aryamq-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer dzoerlar-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqyuif nyir deuq tersar gaqlar mir-a laq. Gaqlar nar gaqlar mir-a, maqgaqlar nar maqgaqlar nya laer aernaeq laf ser. ถ้าได้ยินก็ช่วยพิมพ์ว่าได้ยิน ไม่ได้ยินก็บอก ช่วยบอกหน่อยนะคะ หรือว่าช่วยกด 1 ให้หน่อย Haleluya, dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma arlawr. Dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma, สวัสดีค่ะ irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq arlawr. Jeq laer laf ngaq nar ฟังอยู่นะคะ ชอบเพลงนี้มากเลย ขอบคุณมากค่ะ เป็นเพลงที่หนุนใจเนาะ aqduimaf-anr ghaq biflaf-eu dawqcar pyeuf mir-a arlawr. Nar aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf nae yagaq-eu sarkir kamq khoernar, ABS 3 dzawluf-eu aryiq paq-eu sarkir pyeuf nga arlawr. Aqyawf ABS 2 khawf dzaw jir-awr nae ABS 3 dzawluf mae arlawr. Yaerbof dzaw-eu baqda mirnae, aqyawf daefzir khoer aqjox parlar nya laer sarkir kamq jeq pyeuf nga lawr. Arlawr aqduimaf gar hawluf-eu deuq arlawr, yaerbof maqdzawluf-eu ngeur nar, dzawle-awq laer kurcawq ma arlawr. Dzeurlaf ngae siq-anr oe-euq maqda nar heu siq-anr oe nya-ar siq. Aerkhawf ni ya ชดเชย laf aqyuif nyir deuq arlawr. Tiqpov pov lanni gardov ngeur nar beu ngaq nan laer ya ชดเชย nga lawr. Aerkhawf lar nya mae de arlawr. ชดเชย aryamq teu khawf ni-aq, ชั่วโมง tov lof-aer dzaw lof-aer tov lof kef-eu taef ma arlawr. Heumyav nan ชดเชย nya nga de laer nar heumyav nan yurtaq-awr dzaeqlar-eu deuq jar-ir tiqnan lawr lawr-aer khawf ni-aq laer heulof khawf ชดเชย nya mae. Ghaenya law nar tiqpov taef-aer bi ชดเชย jir mawf mir-a. Ghaenya lawnmr-aq aer ma aerkhawf, yawqghaq navluf-eu yawdan lor maqdan lor khoer javluf mirnae lawr laq teukhawf ghovshaw ma arlawr. Teumirnae dzeurlaf ngae siq-anr oe-euq maqdan deuq arlawr, gar heu siq-anr khawf oe nya mae siq laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf ma arlawr. Heupov-aq, ghanrhawq maqcu laeq-awq-ar de arlawr. Heupov-aq ghanrhawq laeqhmq taq ma arlawr. Teumirnae aqduimaf tserlaf-anr nae khar oekeuv-eu deuq arlawr, ghanrhawq jav mae de. Heupov-aq de yawqghaq navluf gharduq ghanrhawq laeqhmq taq ma arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, heupov-euq gharduq bala heusiq gharduq nar 25 ngae nan tsaq nga. 25, 26, 27 laer tsaq nga arlawr. Smq nan ABS 6 nar khawf ni-aq tserlaf-anr danqbae arlawr. ABS 3 ka sanqbof dzawr deuq khawf tserlaf-anr danqbae ma arlawr. Teumirnae aqduimaf oe nya mae laer lawr, bala heusiq-anr 25 nan dzoer ma laer bisiq bi gaq jeq pyeuf ma lawr arlawr. Yaerbof dzaw-eu ghaq ghawqmya jeq-anr arlawr, yawqjeq yawq mr-eu yawqjeq yawq sharpov teu-aq tiqdzer dzaq-anr gardanr tsoeq mae arlawr. Aerkhawf yaerbof teu-aq yawqdzer dzaq-anr navluf gardanr tsoeq-a laer yaerbof lafkhoer Miqyaer khawf ni-aq byacaevni aertaq mae arlawr. Teumirnae laqkhaq caer nya aqyuif nyir deuq nymrcif lawr arlawr. Heugar cifhawq dzaqdzaq-aer narhaq luf ma de jeq-or, guiqlanq huiq ma de. Cifhawq dzaqdzaq-aer สวัสดีค่ะ รับชมอยู่ค่ะ ได้ยินค่ะ Aryir bya arlawr, dawqcawq puq ma de, aryir bya jir ni narhaq luf ma de arlawr. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Cifhawq dzaqdzaq-awr narhaq luf-awq maqgar taef-a arlawr. Yaerdawq dzaq law dzaq, hawq dzaq law dzaq, dzaq ya dzaq nga lawr arlawr. Nymrcif ghaq zalar-eu nar aqyuif nyir deuq arlawr, heugar dzeurlaf ngae siq hawr-eu heugar heu siq lawr. Heu oeq siq bala jir nae ngaq siq kof siq bala heu keuvlar-euq ngeur nar, aqma aqda deuq ghawqmya dzerdzaq-anr ya khanqlan nya. Zaqdeuq sanqbof pan khawf ngeur, mrkar sarkar danqbae khawf ngeur mirnae khanqlan nya laer aqyuif nyir deuq khanqlan nawmaf ngaq lof ghae maqsiq arlawr. Ngaqli sanqbof panlar maeq laer ngeur nar, heujeq khawf ya zeur par, khoerjeq khawf ya zeur par, mawrdo huiqlar-euq mirnae lawr. Arlawr, heu-aq zeur huiq maqde laer ghawqmya khof-eu gharduq laer zeur puiq-aq taq-euq khoer-aq, maqpar dm nya. Laq diq-awq maqdm nya, nawr banq-awq maqbanq nya, saeq nawr-awq maqnawr nya, paer khanq-awq maqdm nya, gar kavdm laer paer tawq tawq nar khawf laer uqma cawq puq le laer ghae tiqjeq maqdm nya ni pyeuf-awr ya zeur par jir arlawr. Heubeu aqduimaf aqma aqda khanqlanr-eu jeq lawr arlawr. Heumyav maqtser nmr jav taef-aer khawf, yawqghaq navluf-a bar mawrlar ni gharduq ngaq-anr heu noeqmawr lar nya. Mr bala heusiq, heumyav siq lafkhoer beu aqduimaf ya khanqlanr jeq ghawqmyani jav nya lawr laer arlawr. Nar aqyuif nyir deuq-anr khanqlanr jeq-anr tiqghaq-iq maqya ler paq. Arlawr, ngaq jir khanqlanr jeq-anr maqya ler nya arlawr. Teumirnae nymrcif ngar uqdzan taq taq-awr nae aqduimaf naeq-aer ghaq yurgeuf lar nar, khanqlanr jeq teu Miqyaer-anr anaeq-awq laer uqdzan taq taq-awr nae arlawr, aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf naeq-aer ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf le. Khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer heulof-aer uqdzan taq taq ma arlawr. Haeqgar-anr pardmq heudmq-anr aqyuif nyir deuq-or, pardmq heudmq-anr arlawr, heugar aqduimaf mawrlar nga yaerdawq khawf-eu tif laer heugar hmq bae 114 bae arlawq, 114 dzawdeuv 114 bae ghaq zalar nya arlawq. Teumirnae arghaq aqduimaf naeq-aer-euq ghaq heu yurgeuf lar ma laer laer hmq laf-eu jeq pyeuf ma nymrcif-aq arlawq. สวัสดีค่ะ อาจารย์อังคณา และเชอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเนาะ รับชมอยู่ค่ะ อาเมน ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ มีความกังวลไหมคะ คุณอังคณา มีความกังวลไหม มีความกระวนกระวาย khanqlanr mir-a lor, khanqlanr mir-a lor. Khanqlanr nar nymrcif aryamq lafkhoer aqduimaf ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer aertaq nga aqyuif nyir deuq arlawq. Khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer lawr arlawq. Aqgeu dzerdzaq-anr khanqlanr maqkaq, khar khanqlanr jeq dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq kar-eu laer ghaq bif le lawr. Aqjeq mirnae nar aqyuif nyir deuq khanqlanr jeq-aq tiqjeq-iq maqmuiq nya. Khanqlanr baqda mirnae yawmuiq jeq maqdov lar-eu taef-aer maqngeur. Yawdoer jeq tser jeq yar jeq par lanqle nar gawr lanqlaw lanqlaw-anr arlawq. Haqgar ข่าวสดออนไลน์ laer aer-eu gar nae-euq aqyawfmaf nae ข่าวลง taq-euq heu arlawq, วิจัย deuq nae วิจัย laf-euq heu nar, oerjeq ghawqshar shaq-aer ghae nargawr teu khanqlanr nargawr baqda mirnae lawr ซึมเศร้า pyeuf-ir teu tiqkhof saq-aer tiqkhof laer เปอร์เซ็นต์ myaqlar luf nga hawr-eu yawqhar yawqha lavsaef-eu jir ni myaqlar luf nga aqyuif nyir deuq arlawq. Laer 1 ชั่วโมง lafkhoer mirtsaq khoertav nae laer yaeq caeq caeq ngae, ngaq muir smq her ngaq muir smq par ghaq laer-euq heumyav keuvni jawr nga. Guvlar paq-aer arlawq nar tiqnan saq-aer tiqnan heu par lanqlar luf nga. Heu dawqpaeq duqpur aqgar nae lar nga aernar aqyuif nyir deuq, khanqlanr gar nae lar nga jeq. Nar, heugar par gui tsaf ghae-euq ngeur nar รายละเอียด kaq-awr bae par gui tsaf ghae-euq ngeur nar, myaqmyaq shir-eu deuq-aq aqli nga jeq aqyuif nyir deuq. Aqli, arlawq, aqli deuq myaq dzaeq nga jeq. Aqjeq mirnae nga laer par caw tser ngae tiqjawr, aqli hawr aqbur laer ciqcaev haw ngae, aqbur deuq nuima paer nar gurgur byawbyawr tivciv-eu lof ngaeq mir-aer ยังมีที่ระบาย nga laer nga yawqha nar. Aqcuiv puir pyaeq khar za nga laer aqduimaf aqbur deuq beu khaqmae maeqboeq dawq ja ja-eu haqngeur gar ir-aer nuima paer-awq ni maqnaqler mir-a lawr. Nar teu yawdoer yawcawv nuima lafkhoer ur jeq khoer bidzae-eu tiqjeq pyeuf-eu nga aqyuif nyir deuq. Aerkhawf yaqyo aqli deuq beu nuima lafkhoer taef jeqhmq taq nae laer lawr arlawq haeq gar nae dzanqdzanq-aer dzanqsaef nga yawqhar yawqha arsaq saqlar ngae-aq, shir khawf yawkawr shir khawf yawmyaq ngeur dzaeq lanqlar luf nga jeq heu. Dawqpaeq duqpur heu aqgar nae lar nga aernar aqyuif nyir deuq, khanqlanr gar nae dawqpaeq duqpur teu lar nga. Khanqlanr jeq teu haeq gar shir-eu jeq dawqpaeq duqpur, iqbax-eu dawqpaeq duqpur, maqshawr-eu jeq dawqpaeq duqpur, nargawr-eu dawqpaeq duqpur pyeuf nga aqyuif nyir deuq. Arlawq teumirnae aqduimaf nymq-mr aqgeu dzerdzaq-anr khanqlanr luf nya. Arlawq nymrcif aqduimaf-anr ghaq lanqnaeq laf-eu lof-aer-euq heu aqduimaf dzawgeuf lar ma. Arlawq aqyuif nyir deuq de arlawq, อยากเรียนพระคัมภีร์แต่ใจไม่กล้าพอค่ะ Or, Jarlif dzawle-awq. Jarlif-aq tiqjeq guv khar maqza de. Arlawq Jarlif dzawle-awq. Yaerbof dzawle-awq. Nuima lafkhoer guv-eu khoer-aq yaerbof-anr guv maqngeur ya. Nawq-eu nuima-anr nawr guv taef-a. Ngaeq-aer guv nar ngaeq-aer yaerbof yaerdawq-anr dawqpaeq yataq lar mae. Dzawle haw, arlawq, baeqter oe haw, baeqter myeuf haw le, baeqter toeqciv haw le nar, nawq-anr siqlar mae. Arlawq aqjox ghae nya laer lawq. Arlawq par irtsaf ma aqyuif nyir deuq-or. ความเครียดคือ laer aertaq nga gar, ความเครียดคืออะไร laer lawr, khanqlanr jeq teu aqjeq aermawf-a laer nar, khanqlanr aer teu-aq, nuidur nuilov nuisiq teu ปกติ lof-aer maqghae ni lawr. Laer povpov lavlav ghae-eu, heulof ghae jeq nar nyaef suf lar-eu tiqjeq khawf ngeur nar, nuima maqsar-eu jeq khawf ngeur, nuima suqsaq-eu khawf ngeur, guv-eu jeq khawf ngeur nga. Arlawq nar, haeq laer aqcawq nae laer lan daeq ni bi katir bi nyaef suf nar-awq-aer heu เครียด jeq pyeuf-ir nga lawr. Arlawq, ngar คลิป tiq hmq cae taq ma. Arlawq heujeq เป็นคลิป laer maqngeur nga. Aqcawq nae ghaq biftaq teu ngaq-anr ghaq zalar nya aqyuif nyir deuq. Aqjeq nga aernar, aqduimaf-eu zaq heu, arlawq aqduimaf-eu zaq heu, yawqghaq navluf zaq heulof ghae laer aer maqngae aerkhawf ngaqli nmr-anr tiq ghaq mae. Aqcawq taf-aer jeqnanq gaq-eu, arlawq aqcawq taf-aer jeqnanq gaq-eu aer khoer-aq, dawq ngaeq ngaeq-eu jir ni jeqnanq gaq aqyuif nyir deuq. Arlawq sanqbof dzaw-eu jir ni aqcawq-anr maqtae mir nya yar ngaqli-aq. Nar, teumirnae โรงเรียน gar ir khawf ni-aq, โรงเรียน gar ir ngae lawr, aqdui ha maqcan tae ghae-ir mirnae, aqjeq jeq yamawr-eu laer khoer maqsiq nya nya laer aqyuif nyir deuq. Arlawq nar teumirnae aqma aqda noeqtmq-eu khoer beu, aqcawq lof binya ma, heulof binya ma, heulof binya ma laer aernae, katir katir-aer janrnaeq-eu khoer-aq maqmuiq-eu lawr hawr nga. Sharnoeq nya paq-aer aqlawq lawq-aer sharnoeq nya-eu khoer-aq, maqsharnoeq ni pyeuf-ir navmaqtser-aq muiqdzaeq mae jeq. Arlawq, โรงเรียน gar jawr ngae aqcawq jeqnanq par ga gar-anr, par ga-aer arlawq nar aqcawq-aq maqdawq nga khoer aqdui ha zaq yawqgaq-anr-a. Aerkhawf ni-aq, aqyawf-anr bae ghovshaw-awr nae aqyawf-anr dawq mae laer aqdui ha zaq noeqtmq nar aqma aqda zawqjir heudeuq nga. Arlawq teumirnae aqyuif nyir deuq ngar ghaq zalar mir-aer aernaeq mawf mir-a. Arlawq ghaq bif mawf mir-a. Aqdui ha zaq-anr khawf ni-aq ardzaeq-aer maqnyaef suf ni lawr, aqyawf pyeuf-eu jeq-aer bipyeuf-awr, arlawq maeqpar ghae jeq maeqlanq ka nar yawmuiq nga laer heulof-aer mawrlar nya arlawr. Teumirnae, or ngaqli-anr teunav nar maqpar nyaef suf ma nga nga lawr arlawr, aqyawf maqbi เครียด mawf nya laer lawr arlawr. Aqjeq mirnae nar teu khanqlanr jeq-eu dawqpae duqpur pyeuf-ir nga. Iqnyir deuq arlawr, teumirnae heugar aertaq-euq lof-aer ความเครียดคืออะไร nar beu ภาวะของอารมณ์หรือความรู้สึก laer aer nga lawr nar, ความรู้สึกกดดัน ไม่สบายใจ วุ่นวายใจ กลัว การถูกบีบคั้น laer lawr, เมื่อรับรู้ปัญหาเหล่านั้นเป็นสิ่งที่คุกคามจิตใจ aqmyan ni ur ngaq-anr ma maqsar marsar gha nya laer heu-aq laer lawr nar, วิตกกังวล laer lawr arlawr. Iqnyir deuq tiq hmq par jav-ar siq, ลักษณะอาการเครียด nar lawr, ลักษณะอาการเครียด khanqlanr-eu jawqghaer laer ya laq, khanqlanr-eu jawqghaer saevdzeuf khanqlanr-eu jeq aqjox ghae la laer aernar beu tiq suqsaq-eu aqyuif nyir daq nuima lafkhoer laer aqjox-aer paq ngaq heu ฉุนเฉียว lawr laer aqmyanni aqgeu jeq-anr haw ni nuima zirlar-eu nuima tsuvlar-eu heujeq lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar aqjeq-awq khanqlanr arjir-awq khanqlanr laer lawr. Smr jeq tiqjeq nar สมาธิ maqjav-eu laer noeqtsov taq-eu jeq maqjav-eu arlawr. Oeq jeq tiqjeq nar maqngeur-eu jeqzaq-anr taef-aer noeq lawr, maqngeur-eu jeqzaq-anr yawdoer jeqzaq-anr taef-aer noeq nar, ngaq jeq tiqjeq nar maqyuf khavler-eu, kof jeq tiqjeq nar uqduq nar-eu, tser jeq tiqjeq nar nuima mawrdo heu arlawr ghaq juqjuq-eu ghaq maqanr-eu nar, yaef jeq tiqjeq nar dzardzaq-eu khawf maqkuir-eu arlawr. Heu khanqlanr-eu saevdzeuf arlawr, khanqlanr-eu saevdzeuf. Aqyuif nyir deuq, aerkhawf yaerbof lafkhoer Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 6 lafkhoer heulof-aer taq, tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr jeq. Tsawrhaqzaq beu haeq uqshoe aqduimaf nae hawlof-aer tsawrhaqzaq beu arlor khanqlanr saef mir-a lawr. Heujeq nar heujeq mirnae heujeq nar heujeq mirnae aqdui aqnymr aqma deuq-anr jeq yawlan daeqni khanqlanr coer nya. Arlawr, aerkhawf yaerbof lafkhoer sharsuq ni par aertaq nga laer nar, tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr laer. Aerkhawf yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq shar tanqshar-awr jaceuq-eu lafkhoer nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Aqduimaf khanqlanr-eu noeqshaq-eu jeq jav-eu maqngeur nar aqgeu jeq javlawr maqkaq, Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Guiqlanq shar tanqshar-eu lafkhoer Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq laer aertaq nga. Par gui tsaflar ma arlawr. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 25 hawr-eu 33 nae 34 lafkhoer garkawv tiqkawv khanqlanr garkawv nae Yeqsur Kali aertaq arlawr. Khoermirnae ngar nawmaf-anr aernaeq nya, yawdaef daef-eu gharduq aqjeq dzaq-awr aqjeq dawr-eu laer khanq taqlanr, aqjeq dzaq-awr aqjeq dawr-eu laer khanq taqlanr, mawrdo-euq gharduq aqjeq dm-awr ghaq-eu laer khawf khanq taqlanr. Daefzir-aq dzaqdzaq dawrdawr navmaqtser poeqdzaeq-eu maqngeur-a lor. Mawrdo khawf maeqtsoeq navmaqtser poeqdzaeq-eu maqngeur-a laq laer aertaq nga. Aqjeq dzaq-awr aqjeq dm-awr aqjeq aqjox-aer bipyeuf ler-eu laer, heu coeq heu dm nar baqdzaq cawq jov hawlar nga laer navmaqtser-aq, aqdui ha-eu daefzir heu aqjox-aer muiq paq nga, lafkhoer pawnae aqjox muiqdov lef paq nga laer lawr lawr. Tiqjeq khanq heulof ghae gar tiqjeq khanq taqlanr laer aertaq nga. Aqjeq mirnae aernar, daefzir-aq aqdui ha-eu daefzir-aq dzaqdzaq dawrdawr navmaqtser poeq maqnga lor laer. Nar, mawrdo aqdui ha mawrdo khawf maeqtsoeq dm maq dm nmr navmaqtser poeq maqnga laq laer aertaq nga. Teumirnae aqduimaf-eu daefzir gar ya hawlar nga lawr. Daefzir aqduimaf daefzir heu aqjox ghae luf nya laer lawr. Daefzir-aq noeqtmq khar maqza laqkhaq maqcaer nyani heulof daef-eu ngeur nar beu ghawqshar shaq-aer ghae daefzir pyeuf mya lawr laq. Arlawr aqyuif nyir deuq teumirnae aqjeq yadm aqjeq yadzaq aqjeq yadawr nga laer navmaqtser aqdui ha daefzir heu aqjox-aer bipyeuf ler le laer aer-eu heu hmq-anr noeqlar-eu dawqpae taqlar-eu nar muiqdzaeq nga laer heulof mawrlar nya aqyuif nyir deuq arlawr. Ghawqmya pov aqduimaf nar lafnyir paw-euq dzerdzaq-anr taef-aer aqjeq-aer khanqlanr nya. Aqjeq dzaq paq nga, aqjeq dm paq nga, aqcawq aqjox bi hawmuiq paq nga, heulof janr nar aqcawq aqjox hawlar-aer heu, ghawqmya jeq gardanr maqtsoeq jeq taef-aer khanqlanr luf. Aerkhawf yawqha-eu daefzir aqjox ghae luf le laer heu hmq-anr hawdzeur nya. Arlawr aqyuif nyir deuq teumirnae nymrcif yaerbof lafkhoer aertaq-eu tiqjeq-iq khanq taqlanr laer, aqduimaf kharshar mawf lof-aer Miqyaer-anr shar-awr Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq laer heu aertaq nga arlawr. มีกำลังมากๆ เลยค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า Khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq arlawr. Aqyuif nyir deuq khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq. Ngar kof kawv byanni aerghaq yurlaf ma arlawr. Aqduimaf-anr tif nar aqduimaf-anr khartaf-eu nawq-anr laer aertaq nga gar lawr. Nawq-anr arnar beu ngaq-anr jir ni aermawf mae de. Nawmaf-anr taef aer-eu maqngeur arlawr. Aqduimaf-anr lawr, aqduimaf-anr nawq-anr khartaf-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer aertaq nga. Aqduimaf-anr khartaf-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer aertaq nga. Aqjeq jeq-awr aqduimaf-anr taf-eu, khartaf-eu jeq lawr, khartaf-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer aertaq nga arlawr. 2 Tivmorseq deuvma 1 deuv yaq 12 lafkhoer, khoer baqdanae ngar khaeq-awr khav-eu heudeuq-anr yadaq luf-eu ma. Aerkhawf ngar maqshafdawr. ngar maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqsurghaq-anr janluf le laer ngar siqnya ma. Ngar aqyawf-anr khar anaeq-euq deuq, arnan khoernan-anr keuvni aqyawf hawlanr-awr hawpir mae laer ngar janduq taq-euq ma. Heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv-euq dawq. Ghaqkhaer Pawrluv tiqjeq-iq khanq maqlanr ni, aqyawf can-eu garma, aqyawf daefjeq daefkawv, aqyawf-euq daefzir dawqtawvluf aqyawf-anr khartaf-eu jeq Miqyaer-anr anaeq jir taq-awr aqyawf daef-eu. Nar tiqjeq-iq khanq maqlanr jer. Aqyawf nya-eu Miqyaer-anr anaeq jir taq-euq, Miqyaer hawluiv naeqlaf mae laer, พระเจ้าจะรับผิดชอบชีวิตของผู้เชื่อและวางใจทุกๆคน Aqmeq ma laq. Aqmeq laer dawv-anr naeqlaf sher. Aqmeq laer nar beu, aqmeq laer ngaeq-anr naeqlaf sher. พระเจ้ารับผิดชอบชีวิตของเรา Arlawq, ngar heugar heu hmq dzawgeuf-eu ghawqmyanrni maqngeur siq. Arlawq, ghawqmyanrni maqngeur siq. Khanqlanr nmr-aq, maqsiq nya nya, dzeurlaf ngae-a, zaq mirnae. Aerkhawf ni-aq, guv-eu jeq nmr jav nya, guv-eu jeq nmr jav nya, aqyuif nyir deuq arlawq. Aqma aqda laer gmgm-aer, bawbaw-aer aqcawq nae hawsav hawsav-aer aqma aqda nae lmrboq ni heulof huiqlar-euq zaq maqngeur mirnae, guvguv ciqciq-aer aqyawf nan yawf ngar aqjox daeqbuq nya paq nya laer haeq heulof daeflaf-euq tsawrhaq mirnae lawr. Heulof daeflaf-euq tsawrhaq mirnae aqcawq-anr nuima taq-eu teu maqsiq nya nya. Tiqpawf-iq dzeurlaf ngae de. Arlawq, dzeurlaf ngae Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae-a. Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae-aq, aqcawq-anr nuima maqtaq nya. Heughaq jovlar maqsiq laer heu nae kapyawr mr taq-ar nae, yawqha aqjox daef dzeur nya paq nga laer cawq nae jir maqsuqsaq, cawq nae jir maqtaf-ir. Yawqha tsaqtsaq ni yawqha aqjox daef nya nga laer haeq heulof-aer daeflaf-euq tsawrhaq le. Arlawq, teumirnae, or laer-euq Miqyaer panmaeq naeqlaf nya-eu aqdui beu laer, khanqlanr-eu yarkmr lafkhoer jawrluf nga laer lawr. Khanqlanr-eu yarkmr lafkhoer jawrluf lawr hawr nga laer lawr. Arlawq, daefzir-awq ni yawsar sar laer khawf maqya daef haw-euq mirnae lawr. Arlawq, teumirnae Miqyaer tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer aqyawf-euq yaerbof yaerdawq teu, ngar 16 khof nar yaerbof dzaw le nyir daq arlawq. 16 khof nar yaerbof dzaw-awr nae, khoergawr khoerngae nan zir damq-eu taf nar, iqnan keuvni 38 khof-anr jawrluf ma. Iqnan keuvni Miqyaer gar maqmr ni tiqnan taef-aer khawf maqcan dov ha siq. Aqjeq mirnae aernar, ngar noeqtmq jeq javlar-iq, ngar tiqjeq maqkhanqlanr nya. Miqyaer-anr siqnya lar-awr nae daefzir lawrnaeq-awr nae gardzaq garkawv maqjav nar, gardzaq garkawv jav ganq-a. Yawma yawma-aer jeq banq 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 laer keuvle luf-a. Aerkhawf Miqyaer-awr nawq-a laf-anr anaeq ma laer ngar ngaq-euq daefzir noeqtsaev-euq ngeur-eu nar, noeqtsaev-euq ngeur-eu nar, Miqyaer anaeq jir mirnae, พระเจ้ารับรองชีวิตของ nga laer ngar hmq jan mir-a. Arlawq, hmq jan nar iqnan keuvni laer nyaefcuf taq ma. Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae Miqyaer ngaq-anr sheuqghae luf mae laer heugar hmq jan nya aqyuif nyir daq. Teumirnae aqcawq lo jav, aqcawq heujeq jav nga, heujeq jav nga laer ghawqmya ghaq naqbawr haeq laer bawlar mae. Heu paw maw paw-aer, jeq mirnae Miqyaer gar mr teu aqjeq ya dzaq gar ghawqmya jeq laer heular luf-a. Aerkhawf aqdui ha ngar lawr nga, Miqyaer-euq lafkhoer aqjeq janrluf le laer ngar siqnya mirnae, zifnya aqyuif nyir daq. Zifnya nya. Zifdan ni jawrluf ma iqnan keuvni. Arlawq, teumirnae ngar ngaq lof-aer ghae-eu gardzaq garkawv lof tanqpuq luf-awr nae, ghawqshar shaq-aer ghae luf-eu maqngeur nar, guvguv ciqciq-aer ghae luf-eu tiqghaq navnav jawr-eu ngeur nar, yawqha yawq-anr nawr nuima maqtaq nya khawf ni-aq, Miqyaer-anr nawr nuima taqlar-awq. Daefzir heu aqdui-anr khartaf-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer-awr nawq-anr anaeq ma laer, nuijan heu tiv-anr keuvni jan keuvlar-euq ngeur nar, nuisar of-eu jeq nawr heugar yamawr mae aqyuif nyir daq. Nuisar of-eu jeq yamawr, nawq-eu daefzir lafkhoer guiqlanq yamawr, nawq-eu daefzir lafkhoer nae arsiq siqle-eu jeq yamawr-a. Khoernav maqtser-aq, nawq-eu daefzir-anr tiqjeq nae maq lavcawv lar nya nar. Arlawq, Miqyaer aqdui ha daefzir lafkhoer bosav luf mirnae, nar nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq saflar Miqyaer-anr anaeq-awq laer aertaq ngaq nyir deuq. Tiq, nawq-anr khartaf-eu jeq laer mya lawr. Myavnuiv tiqjeq paq zawq-anr nya lawr. Nawq-anr khartaf-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, nawq-euq saflar Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqdui-euq saflar Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqdui-euq saflar Miqyaer-anr anaeq-awq. Gar tiv Beqtuvluv deuvma 4 deuv yaq 19 lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae shaqzanq daqluf-eu tsawrhaq deuq sarjax zif-eu mqmir bae-euq yawsanr ghaq-anr nuima saflar anaeq-awr yawmuiq jeq mr-awq laer aertaq nga. Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae shaqzanq daqluf-eu tsawrhaq deuq sarjax zif-eu mqmir bae-euq yawsanr ghaq-anr nuima saflar anaeq-awr yawmuiq jeq mr-awq laer. Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae aqduimaf lafkhoer lawr uqshoe ngar aer ma lawr lawr, daefzir lafkhoer Miqyaer-anr siqnya lar nga laer, maqya shaq maqya zanq laer Miqyaer tiqgar-ir maqaer taq. Yashaq yazanq-eu jeq keuvle ngae tiqjawr aqduimaf khoer-anr dzeur-ir nyani daef dzeur nyani gharduq, Miqyaer aqduimaf-anr garma laeqhmq taq yawqghaq tiqbyan tiqlof bifluf-eu nga. Teumirnae aqdui-euq saflar Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Aqdui-euq saflar Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Saflar Miqyaer-anr anaeq-eu teu aqjox ghae gar aer la laer aernar, ngaq aqduimaf yawawf-aer ghovshaw nyani aer nar aer ma, aqdui-euq saflar heu lawr. Yawjeq majeq dawq-awr nae aer ma. Arlawq, ngaqma aqyuif nyir daq ngaqma shir-euq nyiq khof byanlar nga, ngaqma shir-eu laer ghae ngae, ngaqma narnar gawrgawr shaq-a le. Tiqkhaeq tiqyamq lafkhoer narnar gawrgawr shaq-a khoer ghawqmya ghaq, ngaqma-anr sheuq-eu nae naef tor yabi tor ler nga, heujeq yajanr ler nga, heujeq yacaf dzae ler nga, ghawqmya ghaq laejae-aq. Aerkhawf ngaqma tiq hmq zif-eu nar, Miqyaer-euq aqlaf-anr jav ma laer, taqler nar khawf Miqyaer naf-ir, shir nar khawf Miqyaer naf-ir laer, heu tiv-anr keuvni ngaqma nuijan anr-aq. Arsaq saq ngae nan keuvni aqyuif nyir deuq, ngaqma Yeqsur ghaqler maeq, Yeqsur ghaqler maeq laer dawqcar car car-aer shirtsaev mae. Nar ngaq-anr noeqtmq nya, aqgar mirtsaq khoertav daef-eu deuq jir ni or laer, saflar heu ngar lawr Miqyaer naeq-aer jawrluf-eu laer mawrlar nya aqyuif nyir daq. Saflar Miqyaer-anr anaeq khoer aqjox-aer gaq-aer nar, aqduimaf-euq nuijan heu povpov lavlav-aer tiq ghaq mawr tiqjeq-aer maqghae-eu lawr. Zifdan ni jan-awr nae, khar pyeuflar jeq Miqyaer nawq aqlaf-anr anaeq ma laer yawmuiq jeq mr dav-eu lawr. Lawr heu nga. Saflar Miqyaer-anr anaeq nar, Jaceuq deuvma 31 deuvzaq 5 lafkhoer, ngar ngaq-euq saflar nawq-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq ma. Yawtsaq yawdawr-euq Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer-or, nawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqdui-euq saflar Miqyaer aqlaf-anr jav-eu taf-aer ปลอดภัย-eu tiqjeq maqjav nga aqyuif nyir deuq. Arlawq teumirnae aqdui-euq saflar Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Arlawq, nar smr jeq tiqjeq, nawq-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq jeq. Nawq-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq laer aertaq nga arlawq or. แบตเตอรี่อ่อนนะคะ tiqkhaer larkhaeq dawq naeqlaf de arlawq. แบตเตอรี่ yaw'awq nga laer aerlar taq nga arlawq. Iqbax sarpyaeq ma aqyuif nyir deuq arlawq. แบตเตอรี่อ่อน แบตเตอรี่อ่อน laer aerlar ngaq de arlawq. OK, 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 OK. Maqaer nya-ar jeq pyeuflar nya-eu beu. Tsawrpov-aq, OK lar maeq de arlawq aqyuif nyir deuq. Nawq-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq, aqdui-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq laer aertaq nga aqyuif nyir deuq arlawq. Aqdui khartaf-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awr, aqdui saflar Miqyaer-anr anaeq-awr, aqdui-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq laer. Nawq-eu ngaq-eu garma nawr aqgeu kanr canluf le, aqjox canluf le, nawq garma aqjox ghae la? Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Gar Jaceuq deuvma 37 deuvyaq 5 lafkhoer nawq-euq garma Yahweh Miqyaer-anr anaeq-awr, aqyawf-anr ghoe-awq. Khoerlof-aer nar, aqyawf nawq-anr ngaeqghae naeqlaf taef-a laer aertaq, aqyawf nawq-anr ngaeqghae naeqlaf taef-a laer. Miqyaer aqdui-anr ngaeqghae naeqlaf taef-a arlawq. Aqdui-euq garma Miqyaer-anr anaeq kar-eu, Miqyaer aqdui-anr ngaeqghae naeqlaf mae. Aqyuif nyir deuq, aqduimaf yacan garma ghawqmya kanr danr mir-a. Aerkhawf Miqyaer nae sheuqghae-eu kanr aqduimaf can kar-eu. Miqyaer-or, ngaq-euq garma heu nawq aqlaf-anr anaeq ma laer noeqtsaev-awr nae Miqyaer-anr anaeq-awr aqduimaf can kar-eu arlawq. Miqyaer-anr anaeq-eu, nawq-eu garma Miqyaer-anr anaeq-awq laer ngae tiqjawr aqjox ghae gar aer-eu jeq nga. Aqduimaf kharcan-eu garma lawr, garma aer nga nae beu tsaq danr garma-eu, heulof-aer taef-aer aer-eu khawf maqngeur arlawq. Teu khawf ngeur taef-a, Miqyaer-euq nan ngar garma dov-aer nya ma de, nawr bosav naeqlaf heu khawf ngeur taef-a. Aerkhawf aqduimaf-eu daefzir lawr, tiq ghaq tiq kanr canluf ghae-aer beu mirtsaq khoertav yadaef le-euq aer-eu heu-aq. Arlawq, heu garma heu kanr Miqyaer-or li ngae keuvni ngar nawq aqlaf-anr anaeq ma laer, Miqyaer-anr anaeq-awr nae aqduimaf can kar-eu zifdan ni laqkhaq tiq caer arlawq, ชื่นชมยินดี lafkhoer lawr. Arlawq, turjar gar-awq Miqyaer aqduimaf-anr sheuqghae ngaeqghae naeqlaf taef-a laer aertaq nga lawr. Arlawq, yaerbof lafkhoer oe jeq tiqjeq haeq yawkawr kawr ma heulof ir nya aqyuif nyir deuq laer arlawq. Ghawqmya ghawqmyanrni maqpar jav maeq de. Oe jeq tiqjeq nawq-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq. Uqshoe nawq-eu garma Miqyaer-anr anaeq-awq laer, nymr nawq-eu garma Miqyaer-anr anaeq-awq laer aertaq nga lawr. Garma heu aqjox-aer nga nar, Dawqdaq sanqbof deuvma 16 deuvyaq 3 hawr 9 lafkhoer, Nawr mr-eu gardeuq yaghoe Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawq-euq arpyar pyeufler taef-a laer aertaq nga. Tsawrhaqzaq-euq nuima-aq, yawqha-euq garma-euq gharduq bawqtov tov-eu mae. Aerkhawf, yaghoe Miqyaer-aq, aqyawf-euq kuirtof ciqtsaq naeq-eu ghaq pyeuf-eu mae laer. Arlawq, aqdui-euq garma Miqyaer-anr anaeq ngae tiqjawr arlawq, arpyar aqduimaf nae khar noeq-eu teu dawqtawvluf-aer mawf-eu geuf nga. Aqduimaf daefzir teu aqduimaf garma Miqyaer-anr anaeq-eu aertaq, aqduimaf-euq arpyar heu laer noeq mir-a lawr, heujeq mr jeq gaf heujeq gaf heukhof lafkhoer heumyav jirdzeuq lavdzeuq ma laer dawqtawvluf teu aqdui-euq garma pyeuf nga. Heu jeq nuikhanr-aq caer heumyav bir ka le, arduq heumyav bir ka le, ghaqpae heumyav kawq ka le laer heumyav pyav ya-awr heumyav ni jirdzeuq mr ma laer aqjox jox mr ma. Aerkhawf heu dawqtawvluf aqdui-euq garma pyeuf nga. Aerkhawf yaerbof lafkhoer aertaq-euq Miqyaer-anr anaeq-awq, Miqyaer-anr anaeq-awq. Smr lafkhoer khawf nawq-eu garma Miqyaer-anr anaeq-awq, oeq lafkhoer khawf nawq-eu garma Miqyaer-anr anaeq-awq laer mir-a lawr. Arlawq, aqdui-euq garma Miqyaer-anr anaeq-eu. Anaeq ngae tiqjawr, aqduimaf nuinoeq-aq tsaq ma laer aerkhawf ni-aq, Miqyaer-anr anaeq ngae tiqjawr, heunav maqtser aqduimaf nuinoeq navmaqtser tsaq dzaeqdzaeq-eu jeq Miqyaer bidov lar nga. Muiqdui dui-eu jeq Miqyaer bidov lar nga. Arlawq, heugar aertaq-euq, yaghoe Miqyaer-anr anaeq-awq, nawq-euq arpyar pyeufler taef-a laer lawr. Aqdui arpyar pyeufler taef-a laer. Tsawrhaqzaq-euq nuima-aq, yawqha-euq garma-euq gharduq bawqtov tov-eu mae. Aerkhawf, yaghoe Miqyaer-aq, aqyawf-euq kuirtof ciqtsaq naeq-eu ghaq pyeuf-eu mae laer, aqdui-euq kuirtof ciqtsaq naeq-eu lawr. Lawrkhmq-anr tiqpyawq cawq-anr ya nga dae nar, Miqyaer tavlaer nyaef tae nae-eu paw bi cawq khof lar-eu laer lawr, yawjeq majeq aer ma lawr, aqduimaf aqbar noeqmawr nyani gharduq. Arlawq, Miqyaer aqduimaf-anr sheuqghae luf nga. Aqduimaf-euq kuirtof heu tsaqni, Miqyaer-euq garma-anr tsaqni, ciqtsaq naeqluf nga. Arlawq, teumirnae aqdui-euq garma Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Aqdui-anr khartaf-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awr, aqdui-euq saflar Miqyaer-anr anaeq-awr nae, aqdui-euq garma Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Arlawq nar, ngar jeq tiqjeq, nawq-euq khavbaev Miqyaer-anr anaeq-awq laer taq nga. Aqdui-euq khavbaev Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer-anr anaeq-awq, Miqyaer-anr anaeq-awq, Miqyaer-anr anaeq-awq laer anr nya. Arlawq, anaeq-awq laer-eu gardawq nar beu, nawq-anr ghoe jir ma Miqyaer-or laer aermawf-eu. Nawq-anr ghoe jir ma Miqyaer-or hae, ghoe jir ma de. Jir ma laer lawr, jir ma laer lawr, hae laer lawr. Miqyaer-or nawq-anr ghoe jir ma laer. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq aqduimaf car-awr jaceuq ngae tiqjawr myavnuiv mitaeq-awr nae aqlaf laer bafdir-eu maqngeur nar, laer bafdir-eu maqngeur nar, laer bafdir-eu heu naef urler-euq mirnae janr maqngeur-a de. Miqyaer-or nawq-anr ghoe jir ma laer, nawq-anr anaeq jir ma laer, ngaq-euq aqlaf-anr tiqjeq maqur laer, nawq-anr ghoe jir ma laer, nawq-anr anaeq jir ma laer. Aqduimaf yawdaef daef-eu heu khavbaev maqjav ni, khanq maqlanr ni, maqngeur nar ni, maqnoeq shaq maqnoeq zanq ni, heulof taef-aer yajawr laer beu maqngeur nya lawr, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, tiqjeq dzaq-anr maqngeur nar, tiqjeq dzaq-anr aqduimaf khavbaev yapi mir-a, yamawr mir-a, shaqzanq yamawr mir-a. Aerkhawf heu dawqtawvluf, aqdui-euq khavbaev heu dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq-awq laer, Miqyaer-or nawq aqlaf-anr anaeq ma de, nawq-anr ghoe jir ma de laer. Arlawq, teumirnae, gar Maqtaeq deuvma 11 deuv 28 lafkhoer khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma laer heulof-aer taq nga. Dzeurlaf-euq, ghawqmya 10 khof byan nga, aqyuif aqnyir deuq bar, ngar 16 17 khof byan ngae jeq-a. Dawqcar tiqbymr ya car-euq jav-aer le. Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawr laer aer-eu dawqcar tiqbymr ya car haw-iq. Aqduimaf nymq mr khawf pov-ir nae narhaq nya mir-a. Arlawq, YouTube gar anr ghawqmya gar ur mir-a. Miqyaer-euq dawqcar arlawq, aqduimaf-anr ghaqlanq naeqlaf-eu dawqcar. Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq Yeqsur Kali jawrgar lar-awq. Nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma hawr-eu, nawq-euq khavbaev hawr-eu Miqyaer-euq khavbaev heu laer yurpar ma laer lawr. Miqyaer-euq khavbaf aqdui baf-awr, aqdui-euq khavbaev Miqyaer anaeq-eu laer lawr. Miqyaer-euq khavbaf khoer-aq, aqduimaf-anr tsaq-awr nae yawpyar mae laer jirpaer taq siq. Arlawq, teumirnae aqdui-euq khavbaev Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Aqnymr nawr aqgeujeq khavbaev piluf le, aqgeujeq khavbaev piluf nya. Aqgeujeq pi-awr nae shaqluf le. Aqgeujeq baqdanae kanluf-eu le, maqtur lar coer nya lawr maqngeur nar, maqbaeq ler nya lawr maqngeur nar, maqghaq ler nya ler heu-aq, aqjeq keuvle saef-anr nya ler heu-aq laer. Miqyaer-anr anaeq kar-eu, Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doerluf-eu deuq-or, Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Nawq-eu khavbaev aqjeq la? Noeqshaq-eu khavbaev le laq? Yamr dzaq yakhawf dawr khavbaev lar la? Khanqlanr khavbaev lar la? Yawfjir lar la? Nawq-eu khaqdzer zaq la? Nawq-eu zaq la? Nawq-eu gar la? Aqgeu jeq-aq, khavbaev dawqtawvluf Yeqsur Kali-anr anaeq lar-awq laer. Dui-eu khavbaev Miqyaer-anr anaeq kar-eu, arlawq, khavbaev Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Nar kof kawv tiqkawv arlawq, nawq-euq shaqzanq Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawq-euq shaqzanq Miqyaer-anr anaeq-awq. Jawrtsaev deuvma 55 deuvzaq 22 lafkhoer, nawq-euq khavbaev Yaghoe Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqyawf nawq-anr hawlanr naeqlaf taef-a. Aqyawf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr tiqjawr-iq maqbi coq-ir-a laer aertaq nga. Khavbaev hawr khavbaev, khavbaev heu-awq ngeur arlawq. Heu noeqshaq-eu teu-awq tiqjeq khavbaev pyeuf mir-a aqyuif nyir da. Nawq-euq shaqzanq teu-awq tiqjeq khavbaev pyeuf mir-a aer geuf ma. Arlawq, shaqzanq aqjeq jeq keuvle luf-anr nya laer ha tser jeq yar jeq maqgui jircoer nya lawr arlawq. Maqmyanr kaq-anr tiqpov navnav cawq tiqdeuq navnav mawr ngae laf cavma jawrshar dov mir-a laf aernar, jawrshar bawdov mir-a aerkhawf pyur maqanr nya laer, aernuir gha gar dur khawf ni-aq, arcuiv navnav keuq mirnae aer-eu mae nawq. Jawrshar dov mir-a aerkhawf nuima maqsar nya laer. Teu shaqzanq tiqjeq pyeuf-eu nga. Shaqzanq teu aqgar nae lar-euq nga aernar, khanqlanr gar nae lar mae toq, noeqshaq gar nae lar mae toq. Arlawq, heu khanqlanr jeq heu ghaqler ni, noeqshaq noeqzanq jeq heu ghaqler ni, shaqzanq-anr ghaqler ni, khavbaev-anr ghaqler ni gharduq Miqyaer-anr anaeq-awq laer. Miqyaer-anr anaeq-awr nae, Miqyaer-or, ngar kharmr jeq heu dawqtawvluf nawq aqlaf-anr anaeq ma de. Nawq-anr bipyeuf ler nar, nawq naf jav, nawq-euq nuikhanr bishir, nuima tsaq-eu jeq bipyeuf ma laer, nawq aqlaf-anr anaeq ma laer aqduimaf Miqyaer-anr sharpov lar kar-eu, Miqyaer-anr anaeq kar-eu. Arlawq, aqdui-euq, aqdui-anr khartaf-eu yawqjeq navluf, aqdui-euq saflar, arlawq, aqdui-euq garma, aqdui-euq daefjeq daefkawv, aqdui-euq naeq jeq-a siq ngaq jeq tiqjeq, aqdui-euq kharbaev, kov jeq tiqjeq, aqdui-euq shaqzanq, Miqyaer-anr anaeq jir kar-eu laer heulof-aer ghaq bif ma arlawq. Ngaq-anr ghaq landaeq ni zalar nya, Miqyaer-anr anaeq-awq laer. Nawq-euq shaqzanq khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer aertaq mya lawr gar lawr haeq-eu, khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer aer-eu hmq bae ghaq zalar nya arlawq nymrcif. Teumirnae haeq ghawqmya jeq aqduimaf khanqlanr luf-eu lafkhoer heu Miqyaer-anr anaeq ngae tiqjawr, aqyuif aqnyir deuq-or, khanqlanr jeq khoer cuivle mae laer 100% ngar aer peuq ma. Arlawq, Miqyaer-anr anaeq-awr nae aqdui yamr-eu jeq laer yawmuiq-aer mr davlef nar, arlawq, khanqlanr jeq heu muiqdav larni gharduq nawq-eu miq-anr mawrlar mawrlar muiqdav lar mae. Aqjeq mirnae aqduimaf Miqyaer-anr anaeq beu yawqjeq yawq-anr bifnaeq-ir maqngeur beu. Miqyaer-aq daef-eu Miqyaer aqduimaf-anr cawba nya-eu Miqyaer beu. Arlawq, gar 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 6-anr nae 7 lafkhoer, khoermirnae nawmaf Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf-eu uqmov, nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq laer aertaq. Miqyaer aqyawf-anr anaeq lar-awq, anaeq lar-awq laer heu navkeuv kur ngae, aqduimaf maq anaeq nar beu, yashaq yazanq-anr khoer aqduimaf geur nga daq-eu. Arlawq, aerkhawf, Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer-anr anaeq ngae tiqjawr, baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf nga dui Miqyaer-aq. Baoq huiq-eu teumirnae baoq huiq-eu aqlaf-eu uqmov anr ngae tiqjawr nuinanq nuiyu anr-awr, aryamq tsaqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Aqdui-anr ciqgor naeqlaf nga. Ciqgor naeqlaf taef-aer maqngeur ni, aqdui-euq gharduq sharnoeq luf nga iqnyir da. Tiq, Miqyaer aqdui-anr ciqgor naeqlaf-awr, nyiq, Miqyaer aqdui gharduq sharnoeq naeqlaf nga. Nar, smr jeq tiqjeq-aq Miqyaer aqdui-euq ghoeduq pyeuf nga. Teumirnae aqdui khanqlanr jeq-aq, Miqyaer-anr anaeq-awq, Miqyaer-anr anaeq lar-awq laer. Mrcif tmq jawv ni aernaeq mawf mir-a, Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqdui khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq. Arlawq, marmar-iq nar ngar, narmaer banq khawf coeq, uqcoeq khawf coeq laer myavnuiv-awq mqbyaer dir nya laer, uqduq khawf nar nar shaq gha le arlawq, mircif mircif. Nar Miqyaer-or laer heugar heujeq ngar khanqlanr jeq maqpyeuf mawf nya laer, nawq-euq aqlaf toeqciv-awr bi taqler naeqlaf laer ngar guiqlanq shar-awr yuf-eq. Nar mirshawq keuvni tur ngae, uicuiv moqloq mawrlor ghae-ar siq. Aerkhawf nan gani jawr nyani gharduq Miqyaer ngaq-anr lanq naeqlaf le. Bosav naeqlaf-anr sheuqghae naeqlaf haeqnymr-anr aqduimaf maeqshi jawr nya-eu beu. Arlawq, lantaeq ni maqluv nya-anr mr dir maqkeuv-eu ngeur nar ngaq nar nya laer jir maqaer mawf nya iqnyir da. Heulof ghae nya. Teumirnae Heu-euq lafkhoer Miqyaer-euq ghaq or ngar jawrgar javluf mir-a laer mawrlar nya. Teumirnae aqdui khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer-euq baoq aqduimaf naeq-aer jav mae. Arlawq, aqduimaf naeq-aer jav-awr nae, aqduimaf Miqyaer aqduimaf-anr duq sharnoeq luf nga. Teumirnae aqdui khanqlanr jeq maqloq nga. Aqdui-euq garma, aqdui-euq khavbaev, aqdui-euq shaqzanq Miqyaer-anr anaeq kar-eu laer heulof kurcawq mawf mir-a arlawq. Jir-aq dae aqyuif nyir deuq arsaq saq mae heu, arsaq saq mae. Ngar armyav peu zmq ngaq heu, 30 peu-awq maqzmq keuv jeq nga naqli, 1 ชั่วโมง yageuf gar nae. Arlawq, aerkhawf yawnymr nymr laer heulof-aer yamawr dzoerlar khawf ni aqduimaf naeq-aer yamawr dzoerlar heu laqkhaq caer nya arlawq. Teumirnae khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer aer ngae tiqjawr, nawq-euq, nawq-anr khartaf-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq-awr, nyiq nar nawq-euq saflar Miqyaer-anr anaeq-awr, smr nar nawq-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awr, oeq khawf ni aqdui-euq garma Miqyaer-anr anaeq-awq laer aer khoer, garma aer nga laer oeq jeq tiqjeq nar daef jeq daef kawv aer mir-a lawr. Arlawq nar, ngaq jeq tiqjeq nar nawq-euq khavbaev Miqyaer-anr anaeq-awr, kof jeq tiqjeq nar nawq-euq shaqzanq Miqyaer-anr anaeq-awq laer. Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqjeq mirnae nar, heugar Beqtuvluv sanqbof lafkhoer aertaq lof-aer Miqyaer-euq baoq huiq-awr, aqyawf aqlaf aqduimaf-anr uvlanr luf nga, aqduimaf-anr bosav luf nga. Nar aqyawf aqdui-euq gharduq sharnoeq luf nga, aqyuif nyir deuq. Sharnoeq luf-awr nae aqdui-anr cawba-eu laer aqdui khanqlanr jeq aqdui khavbaev khoer, aqyawf aqduimaf-anr pipyar naeq-eu, cawba naeq-eu laer danlar taq-euq mirnae, Miqyaer-anr anaeq-awq, Miqyaer-anr anaeq-awq, Miqyaer-anr anaeq-awq laer aqduimaf-anr yamawr lar mir-a lawr. Arlawq teumirnae nymrcif ngar jir ni yaerbof yaerdawq heu ghoe-awr nae aqdui khanqlanr jeq dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq kar-eu laer heulof kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Jir ma aqyuif nyir deuq yawqha navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur arlawq. Nymrcif yaerbof yaerdawq lafkhoer nae nar, arsaq saq ma de arlawq. Nar irkanr paw guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav ma lor arlawq. Aer-eu jeq ngaeq anr laf-eu jeq jav nga laf ngar tiqpov haw-ar de. มีกำลังมากๆ ค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากนะคะ อยากจะเรียนพระคัมภีร์ Teumirnae yaerbof dzaw mawf-eu, yaerbof dzaw mawf-eu deuq yaerbof dzaw le-awq laer heu kurcawq ma arlawq. Bala heusiq lafkhoer aqduimaf dzaw le-eu aryamq danq siq laer lawr. Teu dzaw le mawf gar nae nuima guvguv ciqciq gar nya-aer teu jir ni nawq-euq gharduq khanqlanr jeq pyeuf-a, nawq-euq khavbaev pyeuf-a, Miqyaer-anr anaeq-awq de arlawq. Miqyaer-anr anaeq-awr Miqyaer-anr ghoe-awr nae yaerbof dzaw le-awq laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov sharlar ma aqyuif nyir deuq arlawq. Miqyaer-anr nawq tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq huiqma. Khanqlanr jeq Miqyaer-anr anaeq-awq laer aer-eu lof-aer, ngamaf heugar live lafkhoer jawrluf-eu heumya ghaq 30 40 ghaq heu Miqyaer-or, aqgeu dzerdzaq-anr nae aqgeu ghaq aqjox-aer khanqlanr luf-eu law maqka. Nawr siqnya jir mae, nawq aqlaf-anr anaeq ma, nawq-anr ghoe ma, nawq-anr jan ma. Teumirnae Miqyaer-or, aqyawf ghaq yawf nae nawr jawr nae nawq-eu guiqlanq yawdzanr bimawr lawq. Nawr gaq-eu jeq ngeur dzaeq ngeur dzaeq par bimawr lawq. Khoernav maqtser ngamaf-euq nuijan heu nawq-eu lafkhoer artiv heunav maqtser ngeur dzaeq ngeur dzaeq parbi gorlar naeqlaf, parbi myaqlar naeqlaf. Nymrcif Miqyaer-or, nawr khavbaev yawkanr pyawr aqdui doer tsawrhaq nawr jawrgar lar-awq laer aernaeq-eu taef-aer maqngeur ni, yawqghaq nav-euq gharduq haeq ngaq-euq gharduq Miqyaer-or nawr sharnoeq naeqlaf luf-eu mirnae guiqlanq huiq-awr, ngaq-anr cawba-eu laer danluf-eu mirnae Miqyaer-or guiqlanq huiqma. Teumirnae nymrcif heugar ya narhaq-eu yagaq-eu yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof bif-awr, aqgeu jeq lof-eu aqgeu dzerdzaq-anr maqkaq Miqyaer-or nawr dawv byan naeq lawr de. Nawq-anr ghoe ma, ngamaf-euq khanqlanr jeq ngamaf khavbaev dawqtawvluf nawq aqlaf-anr anaeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr-aer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawr, nymr keuvni ngaq naeq-aer 32 ghaq jawrluf nga siq arlawr. Teumirnae yaerbof dzaw le-awq laer kurcawq ma. Aqyuif nyir deuq arlawr, bala heusiq-eu gharduq nar, 25, 26, 27 laer tsaq nga de, kof siq bala-anr arlawr heu dzoer ma laer bisiq bigaq ma arlawr. Heusiq hawr-eu oedanq baele laer aer deuq khawf ni-aq, oe nya mae laer parbi siq ma de arlawr. Aerkhawf ni-aq, ชดเชย jav nga, ชดเชย aer khoernar yaerbof yagui le-aer taef mae arlawr. Teugar nae nawr aqkaq sanqbof gui nya lar dzaeq-a siq, yaerbof garkawv par teur dzaeq lar-a siq arlawr. Mirnae ชดเชย teu, ya ชดเชย-a jer heujeq jer-a yawqjeq yawq bi janr maqngeur. Yaerbof bi gui le-aer taef mae arlawr. Teumirnae heu-euq gharduq arlawr, bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma arlawr. อธิษฐานเผื่ออนุชนให้หน่อยค่ะ ให้เวลากับพระเจ้ามากขึ้น Or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Aer anrlaf nga de arlawr. Guiqlanq shar ma ma-aer arlawr. สามแยกปลวกแดง-euq Kalizaq armur-eu gharduq Aqda Miqyaer-or, สามแยกปลวกแดง Kalizaq armur lafkhoer jawrluf-eu zaqguq zaqdeuq, Miqyaer-or, nawq-anr aryamq bif peuq nya lar, daefzir lawr peuq larni maqaer, laejae larni maqaer, saqdaef saqnar anrlarni maqaer, zaqguq zaqdeuq nawq aqlaf anaeq ma sheuqghae luf-eu, saqlaq khoertav maqaer, zaqguq zaqdeuq-anr ya sheuqghae luf-eu, aqyuif aqtsu deuq khoertav maqaer, Miqyaer-or, nawr zaqsiq tsawrganr bif lawq, nawr ghaqlanq naeq lawq, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Saqmyaer bmr dae aqkaq Kalizaq armur kharlof-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer-or, nawr mawr jir luf mae. Sheuqghae-eu saqlaq khoertav maqaer, cawba luf-eu aqyuif aqtsu aqgeu ghaq khoertav maqkaq, gar zaqguq heudeuq maqaer, zaqdeuq maqaer, aqma deuq maqaer, yawqmur navluf Miqyaer-or, nawq-euq lafkhoer gawf larni, gmq larni khawf nawr sheuqghae naeqlaf. Zaqguq zaq heumyav ghaq jawr-eu gar khawf ni-aq Miqyaer-or, kiqtav muiq-eu paw maqaer, car-eu jaceuq sheuqghae-eu paw maqaer, dawqcar sheuqghae-eu paw maqaer, Miqyaer aqyawfmaf lafsawq zataq-euq teu, ngeur dzaeq ngeur dzaeq miqdzaq dovlar, ngeur dzaeq ngeur dzaeq huiqlar manrlar ni gharduq Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf lawq. Aryamq Miqyaer-anr aryamq bifnya larni, daefzir damq nya larni khawf Miqyaer-or, nawr gar mrnaeq laf, nawr sheuqghae naeqlaf, nawq-anr ghoe ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawr, guiqlanq huiqma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif aryamq nar, aqduimaf naeq-aer ya ghawq-ir nga de arlawr. Bala tiqsiq tiqpov ya dzoerlar-eu taef nga ngaq aryamq nar, aqjeq mirnae nar aqyuif aqnyir deuq arlawr, tiqsiq-eu tiqpov aer-eu khaq gar danqbae lar ngae heu ngae ya dzoerlar-eu taef nga. Nar teumirnae, or ngaq laqkhaq caer laer nya heu tiqsiq tiqpov ya dzoerlar-eu heu lawr arlawr, guiqlanq huiqma de cantaeq-awr nae ghaq bifnaeq laf-euq lawr arlawr. Aqjeq mirnae tiqsiq tiqpov taef-aer ya dzoerlar nga nar heu, yaerdawq nar sardawq ghov-eu heu nar 2 nan ngae mir tsaqlaf arlawr. Navtaf jawr nar, heugar yaerdawq khawqnymr กลุ่มเซลล์ laer javlar ler aqyuif aqnyir deuq เซลล์ nar, ngaq-euq uqmov jawrluf-eu ngar ya hawsav-eu jir ni heumyav ghaq jawr mirnae khoerdeuq khawf maqbyaer nya laer ghae. Teumirnae, heu yamq nar tiqjeqpaq aqbar laer heulof-aer byaqtaq-awr nae heulof bi haw ma arlawr. Nar dzaer tiqjawr nar, saqlaqma ปรารถนา lar laf heusiq nar, saqlaqma aer ngar saqlaqma ปรารถนา ngamaf smr ghaq heu, รายการ yaerdawq nar sardawq ghov aryamq heu lafkhoer dzoer ma laer heulof-aer janrtaq-euq mirnae arlawr. Tiqsiq-anr tiqpov laer heulof-aer arghaq arghaq parpar heulof dzoerlar le arlawr nar, dzaer tiqjawr 2 nan tiqnan nar-awq ABS 36 laer tsaq mirnae, ngaq gharduq nar tiqsiq tiqpov aqduimaf naeq-aer ya dzoerlar mae arlawr. Teumirnae laqkhaq caer duidui nya arlawr. Ngaq ha jir ni guiqlanq shar caw naeqlaf de arlawr. Ghawqmya dzerdzaq-anr Miqyaer gar mrluf-eu mirnae lawr arlawr. Ghaqloq mir-a aqyuif aqnyir deuq arlawr. Ghaqloq duidui nya. Teumirnae gar khar puq ha mawr le gar saqlaqma-awr ngar nawq-anr noeqtaq nya ma de laer aernaeq laf-eu teu, nuighaq zawr anrlar nya de arlawr nar, iqbax sharpyaeq ma. Ghawqmya ghaq naeq-awr maqya ngaeqcawq doe nar khawf ni-aq, arcuiv or dzeur naeqlaf arlawr. Mrmaq ngaeqcawq le nga laer heulof, ngar jir maqpar ngaeqcawq ma laer janr nga nya laer ngar saqma tov-awr ghawq taq janr naeqlaf arlawr. Lar-awr nae lafcaf mar saqlaqma-awr laer heu ngaeqcawq lar nya mae arlawr. Aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq lafkhoer tiqpaeqzaq tiq maernmr ma arlawr. Teumirnae guiqlanq huiqma. Nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer bosav luf-eu aqyuif aqnyir deuq navtaf siq-anr dzoer ma laer heulof-aer aer ma de arlawr. Miqyaer bosav luf arlawr. Sar tersar nar ngae, miqjeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, khoer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. jawr dzoeq-eu, Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanq ma. Ngaq nuima nawq lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawq mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma.